Mantap. Babon bro, running fishing mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami Running Fishing. Oke bro, kali ini kita akan berpetualang mancing masih di kaki Gunung Salak, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor. Saksikan keseruannya. Running Fishing Go! Mantap! Bro. Oke bro, kali ini kita akan menggunakan umpan geleng bro. Umpan klik sama telur seperti yang ada di tutorial ya. Trek pertama bro, ikan wadar, running fishing mantap. Trek bro. Aduh, ini ikan apa? Ikan gosong, ikan bonus, running fishing mantap. Ikan wader, running fishing mantap. Waduh, trek juga kita. Ikan wadar, mas bro. Running fishing, mantap. Trek bro. Running fishing mantap. Trek. Ikan wadar. Running fishing mantap. Trek lagi. Running fishing mantap. Trek. Ikan wadar lagi bro. Running fishing mantap. Ntar kita itu deh, emang. Ayo temu itu deh, karena kadang-kadang nggak melandai. Gak apa-apa. Naik lagi. Ikan gosong, mas bro. Running fishing, mantap. Trek euy. Running fishing mantap. Trek juga. Running fishing mantap. Trek lagi. Aha. Waduh lagi, running fishing mantap. Akhirnya dapat juga ya anak wader. Trek, babon, running fishing mantap. Trek lagi, trek terus, running fishing mantap. Trek lagi,
ikan wader, running fishing mantap. Trek bro, masya Allah, mantap. Babon bro, running fishing mantap. Sekalinya dapat langsung hoki bro. Babon. Babon lagi bro, mantap, running fishing mantap. Mantap. Asik. Hasil lagi. Wader lagi. Running fishing mantap. Trek. Dapat lagi ikan wader. Running fishing mantap. Trek lagi. Spot manja bro. Running fishing mantap. Trek lagi bro, mantap. Lihat bro, ikannya babon-babon semua bro. Running fishing mantap. Trek bro, babon wader mantap bro. Running fishing mantap. Trek lagi bro, mantap. Lihat bro, babon lagi bro. Lihat bro, hasilnya bro, babon-babon semua bro. Ikannya mantap bro. Ikan wader running fishing mantap. Trek, aduh, akhirnya dapat juga babon running fishing maknyos. Ditempel bro. Dapat juga bro, babon running fishing mantap. Tempel terus. Seperti biasa bro, gua cadingin, kita ngopi dulu. Sudahnya anget mas bro, running fishing mantap. Mobil langsung strike bro. Running fishing mantap. Amuk ya. Strike lagi bro. Ikan wader. Running fishing mantap. Babon, fishing mantap. Mantap babon bro. Trek lagi bro. Babon wader bro, mantap. Running fishing mantap. Pindah spot langsung strike. Running fishing mantap. Dapat pegang di tangan ini. Trek lagi bro. Dan babon, mantap. Trek lagi bro. Waduh, Fishing udah abot mantap. ke bawah woi. Mau kemana kita? Dilangung dikirim pisan. Strike bro. Siapa kecil. Running fishing mantap. Oke bro, sampai di sini petualangan kita kali ini. Mancing kali ini berkat doa kalian semua bro. Kita dapat babon banyak bro. Babon semua, ternyata ini spot bener-bener spot babon. Jangan lupa Subscribe, like, comment, and share. Running fishing mantap.